International Day of the World Indigenous People Hayagaba Hayung Hani Busharoni Shalnoragay Sharang 17 Gulagati Constitution Darampara Bishio Wahaino Palajaka Tirino Pandao Tangi Mazukika 17 Gulagati Constitution Amsani MLA Boromana Manam Pebroma MDC Umar Shankar Debroma MDC Shodakar Koloy Nokobui Junal Chairman Rakesh Debroma Te Tipramothani Kubuni Adong Te Adong Zugro Nokobui TWF Te YTF Ni Kubuni Adong Te adong jugra wahayo tini no panda manjaka tini no panda no jati katar musangui panda cheng sairka borong gunang MLA te MDC ro hambai tini one indigenous day hani busang ni sal ni hinjago ama kena sang bisi brum brum sini osalo sang pale layo sang bai rele khai buk sung nugo engka abo engka tini one indigenous day ni Halo, awak kahane bersama bagi nanti ni sini mungkin bagi di kata semuanya. Awak kena protek bos orang sini wal indigenous deni tim bob palu jago. Thana ni tim alka, apa ni sekarang bos alka protek bos ni je tim palu jago. Awak kena tagali bos sini wal indigenous ni je tim apa palu jago. Engkau apa nak semua hane bersama nanti ni awak tim jago kari jago. Engkau tagali tim tu nor saimang kana. তাহলে নেশন ফার্স্ট তাই অলওয়েজ ফার্স্ট মানে জাতীয় তিনিও সব জাতীয় হানি বসাম তিনিও সব টিম সঙ্গে আমাকে না সিনি কানমুং তিমুং সিনি ইন্ডিজিনাস দেনি তংসামুং বাকে আবো সঙ্গে সঙ্গে তিনি আপনার তুই মানে যে সিনি অধিকার যেমন ইন্ডিজিনাস দেনি তুই সঙ্গে সিনি হানি বসাম যে অধিকার তোমার কামাই থাকা আপনার কি ফিল্মের বাকি ন Sini orke deli kai mapung layo de hani odikar manani esane manan dili inten ama kana sini how was soba khai tong yo sini odikar ni bagi na abo bubagara ama kana sini thanda ke khai tong abana sing ama sano sanamusungo te bisi din krika sing thanda tongke sini wal indigenous de dikara sing jagmani sini odikar abor sing kifli manai nei khao song abana joto lukuro tini os halo hani besan salo sanamusungo Ini thansa tonglai buang kana loge ruoi hong tong ke tunai sini odi kana sengna lain phadi nei tini aw sana bisin te seng hane jota besang ma sung kobumo daro hambai bis bisero mune khala jagai tong sa abo to protek bosora jedin sini di kana seng ka de sini seng pala jek tong khai to sini student life sing debro student lija tong pura abo sini seng khai ama ke rele khai seng khai tong tabuk sa jora ini khai tong jago aba haken sing khai tong Baik, itu media rakno ini 9 August, merok jotno siwo 9 August, ko sini hayung hakaton ni hani besarok ni sal ni gusuna kerajak International Day of World Indigenous People Hyundai. Abono rugunyo sing bisi burum o saljao pano sing sini traditional sini dress sini kanmung sumung jotno kalanya sing dini kisisa himboto kalanya himlai tonglayo. Sing abone ya gulo sing sini agini sini sini samung nobo sing salanya oron jotono mala lei milu lai awake sing bisi birum khlai tongo tai taklaibo beti koromunya sing taklaibo oro gulagati dairam kamini simek sing tabuk kisah himboto himlai tongo buzora himnayamo sing hati ketal jora himin khangnai sing tabuk ujan gulagati school simek sing hati ketal jora himek sing haja hai oro pirogoi ojaga sini program khlai bahai ma tong asa borok goba ma teinai Belakano khak tongthogo sing bisi burum mohje khalajai part of sing bisi burum khalai taklai bo alada ya sing অনুভূতি khalayo kahamno khalayo mohje khalalai tonglai mana te sini logi sini joto taku bukurok mohake nijini samung humun kibinai ini no sallo palanyan bagi peman bagi belakano sing khajung khajake kha tongthogo te borok nobo ang hambai maru mohai samung humung rogya kare ini ora phaimani sar tini no teinya kisa sakhinar de lugorok no Acha hambai sarang chati channel no tamli bagi ka norok haste tripura ni jotto daga no norok kabari se ese tongoni bagi sing jotto no saimano tini ni mo 9 August os halengkha World Indigenous People Day haya keba o hani busarokni kaisa sal sing jotto no saimano sini live mano sing rigi nai ne khangkai 1994 23rd December UN General United Nations
अमनति कायसा बिल पास माने जों साइमानो तामनि बागै गांकाय जों आबोन से सिगां बताइसा लाइफ मा रगि नायखे साइमानो 1982 पुइला UN General Secretary ni ko otlangkha United Nations General Assembly wo ke apuno stablai jaka o sungsaro ba hayungo nainai mani more than 19 country hayo pray 195 haitabo ha sakabo desh tongo abni bisingo no 90 ta haitiaso gobang ma oro ha seng saproni simino rognya nya khangke o hani bororok tongtongo engke nainai khangkai o hani bororok tabung ni o jorawo and sensaso nainai mani borok belakin uslujak borok belakin kamajak borok belakin tabuk tamhnai political basa ba engke borok belakin kusubicha jakai ngai tongbayo on bagno yang nasigina khangkai boroni simise o hano samjagi phaimani o hani na thotok nuk thotorok bebang bong yaktino sengjagi phaimani hapono ketal bosongrok ketal bororok sanathaga ke kawanjibe ke uponi besrok ni sengma hno awa herok bai kobol jagni kesam bosongrok kesam bororok komorna nai tongma heng tongkha borok sini jagia moni bagnya boroni bakase saleng siteng ningai rastro sangho United Nation aro kok sablai jaka 1984 82 abono ruk sawino 1994 gagai obo pasengka borok bo tinini hai 9 August salno boni salni palai thengmini amoni bagino sing bahaino o Tripura hani haste Tripura hani sing bo busa sini live mano nasigi nekhe sing bo saimano sing 184 tau sini bobagra produt kisur maniko bai khe sing 186 king o hano rule khai phaimani moni bagino sing bo hani busa ora hao sini gobang ma mari tongo ora hao sini gobang ma bumung bai gothokjak mani khini bumung tongo abon bagino sing bo hani busangi nai o rastro songo bai go sijak mani tini no 9 August salno sing bo khatung khaja khlainai sini kan borok tangmung tak borok rok ontoto sing chumlaya kulainai sing bo kaisa amono tine khasrangai khatong thogi sing palanya nei tini lama kholaikia sini oro sing Dorampara ADC village ninginai haipono tini oro tini borom ganang MDC khorongni phaikya borom ganang ma Shankar Deborma tei borom ganang Sodakor koloi iko ma hakeno sini oro ni misa sini juda samung bai gedaljak bororok botongo hayo tongko song bororok botongo haipono sing obo political bai sing sigya sing mon sini mung kaisa sini kaisa go sijang mung minye sing mon khatong thugi sing matine lamang khorei sing rally khlailai buzoro leri khlai jangnai moto tabu prai sing aing udan Gulagati High School aro je khumsa kola kendro ni te community hall tongo aro ni simi yang sini Dorampara yang tola Gulagati aing border ojora sing prai 1.5 kilometer hai olama sing himlai nei ta sarani sinimung gisarati ani sinimungka ang khoroksa phrengnai tai o amtaini no ani bumung Madhusudan Deborma